Navluf dawqshawq puq ma, ngaq Shawrnar Gurlan, aqjeq aqshar nar maqya-eu ma, ngar yaerbof tiqkawv bae jawr-eu ma. Ngar iqnan Miqyaer bae guiqlanq kawvlar ma. Ngar dzeurlaf ngae, ngar ngaqda ngaqma ha nae jawr ngae, ngaqda ngaqma ha ngaq-anr bae yawqjawr navluf uqduq tanqnymr bae le laer aernaeq mae. Nar, ngar ngaqda ngaqma ha nae kov khof shiq khof jawr nar, ngaqda ngaqma ha nae maqya jawr ni heugar tae-eu lof-aer oekar nae sanqbof ya jawr le mae. Ngar khoerngae tiqjawr ngaq-anr bae laer noeq-anr nya, heugar le, ngaqda ngaqma yawqjawr nav le laer aer-eu khoer, ngaqda ngaqma haer nae le gar dur taef nya. Nar heugar ngaqda ngaqma ha nae paer jawr taef nar, ngar Miqyaer dawqkawq maqpar ya narhaq nar, uqduq tanqnymr maqpar ya le mae. Nar, ngar khofdar jawr jir nae ngar ngaq-anr yur bae aernaeq-euq ma, ngar kawv sanq nawq jawr-ir maqnga laer. Nar ngaq-anr yur nar aerkhof laf mae, ngaq bae ghaq jawr-ir ya mae laer, ngar khoerngae laqkhaq caer laer nya. Aqjeq mirnae nar, ngar kawv sanq nawq jawr jir taf nar, ngar gar mr-ir laer noeqdzaeq ha nae jawr-ir-eq. Nar, maqir keuv maqjawr-ir nya nae ngar laqkhaq caer caer, laqkhaq narni caer maqsiq hawr-ar ngaq nae noeqtmq lof pyeuf-ir mirnae. Nar, ngar heugar bae jawr-ir ngae tiqjawr ngaq nae noeq lof-aer maqpyeuf ler-a arlawq. Aqjeq mirnae nar, baqlaq tiqshiq bae kawv sanq nawq jawr smq nan-anr nae oeq nan ghae jawr taef-a. Taef ngaq nan-anr nae tiqnan ngae nar, Jarlif-aer jawr-a. Ngar Jarlif-aer jawr laer siqnya ngae ngaq bae maqjawr mawf-a. Aqjeq mirnae nar, ngaq nae noeqtmq lof maqpyeuf-ir mirnae. Nar, taef tawr khawf ngar ngaqda ngaqma bae maqaer naeq nya. Aqjeq mirnae nar, ngar khoerngae yamq bae ngar tawrlaqsaq maqya geuf mirnae. Ngar tiqjeq maqjanr nya mirnae ngar khawf heulof jawr jawr ya jawr mae. Heulof jawr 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 ngae tiqjawr ngaq bae saqlaq saqlaq ngaq tiqpaq ngaq bae ngaq jawrgar oe nae aernaeq ngaq bifnaeq le mae-awr-aq, nymrpaq jawqdar-awq laer, Miqyaer dawqkawq khawf bisiq nya lar mae, Miqyaer gaq-eu jeq khawf bisiq nya lar mae. Nar, Miqyaer bae midzan-anr kharngeur zeq ngaq bae tov maeqnaeq nae Miqyaer bae bisiq nya lar nae guiqlanq huiq mawf mya. Khoertav maqngeur-eu, ngar ngaqda ngaqma tiq ngar jawr jir-aer yamq keuvlar ngae ngar ngaqda ngaqma ha nae yaer ngaeqcawq mae. Khoerngae tiqjawr ngar ngaqda ngaqma ha nae ngaeqcawq ngae, ngar ngaqda ngaqma ha bae Miqyaer bawbav nae ghaq maqbif nya. Teumirnae ngaq nuima bae ngaq nuima lafkhoer lar-anr nar, aqkaq sanqbof jawrle mawf nya laer, Jarlif bawbav nae jawrle mawf nya laer ngaq bae anrlar mae. Khoerngae tiqjawr ngar ngaqda ngaqma ha nae ngaeqcawq-awr nae gar ya jawrle mae. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq huiq ma. Khoergar jawrle, khoergar jawr jir, khoergar taef maqngeur ngaq khoergar jawrlar ngae, ngar Miqyaer bae dawqpae taqnya lar nae, Miqyaer bae midzan myaqni myaqlar laer siqlar mya. Nar, teumirnae ngar Jarlif heudeuq nae ghaq bifnaeq mawf mya. Jarlif heudeuq nar, Iqlaqmir deuvma tif deuv ya ngaq laer taq mae. Nawqma-euq nuima lafkhoer maqtsaevler minav-aer ngar nawq-eu siqnya-awr, nawr maqdaefle minav-aer ngar nawq-eu shirlov taq ma laer aertaq mae. Ngar heu aqjox yalar nga nar, Miqyaer ngaq-anr siqnya-anr nae ngaq kur ma laer ngaq-anr yalar mya. Khoertav maqngeur, aqyuif aqnyir yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mya-awr,